Ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu, wayinceda impilo yam. Haleluya. Ndithanda emini sibonisane ngezwi Joshua chapter 24 uverse 14, siphinde sifunde kuNdumiso 86 uverse 11 ngegama likaYesu. Haleluya. Thank you, Jesus. Joshua 24 verse 14 to 15. Moyikeni ke ngoko uYehova, nimkhonze ngokugqibeleleyo nangenyaniso. Susani oothixo ababekhonza bona ooyihlo phesheya komlambo naseYiputa, nimkhonze ke uYehova. Verse 15. Ke ukuba kubi emehlweni enu ukumkhonza uYehova, zinyuleleni namhla oyena niya kumkhonza, nokuba ngoothixo ababekhona bona, ababekhonza bona ooyihlo ababephesheya komlambo, nokuba ngoothixo bama-Amori enihleli ezweni lawo. Ke mna nendlu yam siya kumkhonza uYehova. Haleluya. Cela ufunde mfundisi kuNdumiso 86 uverse 11. Verse 11. Ndiyalele Yehova indlela yakho, ndihambe ngenyaniso yakho. Yibandakanye intliziyo yam ukuba ndiloyike igama lakho. Ndicela umama uBishop athandaze ngegama likaYesu. Lizwi lakho eli Thixo sizokuliva namhlanje ekuseni. Intliziyo zethu siyaphinda Nkosi yamakhosi ukuzendlala sizivulela wena ukuze uthethe nathi usiqeqeshe Nkosi usakhe Lord God Almighty Thixo wethu ongcwele ngelizwi lakho malifike lidale into entsha ezimpilweni zethu malifike Nkosi lisinike izinhliziyo entsha nomoya omtsha lisitshintshe kwisimo sanamhlanje sisibeke kwisimo sobuthixo egameni likaKristu Yesu. Thetha ke Nkosi ngomkhonzi wakho kube ngathi Nkosi yami uyaqala uyagqibelisa lonke kuhlobo lwemimoya elimelana nokuthethwa kwelizwi lakho namhlanje kuseni siyalu khalimela Nkosi yamakhosi egameni likaYesu mayithi cwaka yonke imimoya ephazamisana nokutshiwo kwelizwi lakho egameni likaKristu Yesu. We thank you, Lord. Amen. Haleluya. Haleluya. Lithi izwi leNkosi uYoshuwa. Siyalazi ibali uYoshuwa wangena ekubeni uMoses efile. Haleluya. Simbona kule ndawo wenza umnqophiso uYoshuwa. Haleluya. Nesizwe sikaThixo amaSirayeli. Glory to God. Uthi moyikeni ke ngoko uYehova nimkhonze ngokugqibeleleyo nangenyaniso. Haleluya. Siyakholwa bangcwele, singuSirayeli. Haleluya. Ameni ndibekiswe bandla likaThixo, moyikeni uYehova nimkhonze ngokugqibeleleyo nangonyaniso. Ilizwi linye namhlanje ndizohlala phantsi. Lithi izwi leNkosi, moyikeni uYehova nimkhonze ngokugqibeleleyo nangenyaniso. Ayalabasana labusa. Haleluya. Uthi umkhonzi kaThixo ukuba kubi emehlweni enu ukumkhonza uThixo aphilileyo sanduleleni namhla xa niya kumkhonza ngoba ngoThixo bawa-Amori eniselizweni lawo. Glory to Jesus. Ndifuna ukuthi ebusuku ekumini moyikeni. uThixo, nimkhonze ngokugqibeleleyo nangenyaniso. Glory to God. Hallelujah. Le ndlela omkhonza ngayo uThixo igqibelele na? Le ndlela wenza ngayo izinto uyamayuka na uThixo? Le ndlela esiphila ngayo yindlela yokumayuka na uThixo? Kwi-second day ye-conference, Thixo uthiphathisele umyalezo, uthi bandla likaThixo, moyikani uYehova ngokugqibeleleyo nangenyaniso, susani amanye Thixo. Susani amanye Thixo abangengule. Bandla likaThixo, susani abakaThixo. Abanye bakhonzayo senisendlini kaThixo, animayuki na uThixo? Yho, labasaka labasithi iboyanga lababasaka. Thixo uthi khonzani mna ndodwa, ngoba ndinguThixo onekhwele. Khonzani mna ndodwa, ndinguThixo, ngoba ndinguThixo onekhwele. Uthi ke ukuba kubi emehlweni wenu ukumkhonza, zonyulelani namhla eniya kumkhonza. Ukuba kubi ukukhonza uThixo ophilayo, zonyulelani namhlanje uThixo nithi nizokhonza yena. Yalamasaka ilamosakatha usandalabasaya ilababababasika. UThixo uthi mandibuze umbuzo, le ndlela owenza ngayo uyamoyika uThixo? Indlela yomoyika le wenza ngayo izinto, uyamoyika uThixo? Uyamoyika? Le ndlela ophila ngayo yindlela lena yokoyika uThixo? Ukuba kubi ukumkhonza uThixo, zonyulele namhla, hayi kudala, namhlanje uThixo yakumkhonza, ngoba nguThixo owayekhonza ngokhokho bakho. Ukuba kubi ukuhamba indlela kaThixo, landela bona, ungamosi into yethu, yinto yethu lena yokukholwa. Sewukuba kuba emehlweni akho sumosi into yethu, phuma ulandele ufa ababasala. Haleluya! Ndiyamthanda uYosuwa kuvesi 15. Khawufunda, mfundisi. Mayala basanda labositha. Ukuba kubi emehlweni enu ukukhonza uYehova, zinyuleleni namhla oyena niya kumkhonza, nokuba ngoothixo ababekhonza bona ooyihlo ababephesheya komlambo, nokuba ngoothixo bama-Amori enihleli ezweni lawo. Ke mna nendlu yam siya kumkhonza. Haleluya! Siyakhonza uThixo ophilayo. Kumnqophiso lona bangcwele wayesifa abuYoshuwa uthi kuba kubi wala basaya ukumkhonza uThixo, kodwa mna nendlu yami ndizamkhonza uThixo. Kule conference ndinqophisana noThixo ukuba Thixo nendlu yami ndizakhonza uThixo ophilayo, ndizamaluka uThixo ndimkhonze ngokugqibeleleyo nangenyaniso. Ndifuna lo Thixo, ndivakalisa lo Thixo mini ku-day 2 we-conference. Ndivakalisa uThixo okhonza ngokuwoyika nangokugqibeleleyo. Sendivala, uthi uDavide, ndiyalele Yehova indlela yakho, ndihambe ngenyaniso. Ayalabasana, ndiyalele Yehova indlela zakho, ndihambe ngenyaniso. Alabasana, yibandakanye intliziyo yam ukuba ndiyoyike igama lakho. Siphuma naloo nto namhlanje ngokoyika igama likaYehova, simoyike uThixo, simkhonze ngokugqibeleleyo nangenyaniso. Sinqophisane noThixo, sithi Thixo, mna nendlu yam sizokhonza uThixo ophilileyo. Mayalabasanta labosaya, mina nendlu yam. Uba utsho namhlanje wenza isigqibo, uthi mna nendlu yam ndizamkhonza uYehova ophilayo. Bana labasaya, isimo singavumi, andiqondisi isimo, ndiyamasakela phambi kwakho nezithunywa zakho ukuba mna nendlu yam ndizokhonza uThixo, ndizokhonza uThixo ophilileyo. Ndizohlala phantsi ndiThixo, bandla likaThixo, moyikani uYehova, nimkhonze ngokugqibeleleyo nangenyaniso. Susani abanye othixo. Sasikholwa abangcwele, kukhona abanye othixo. Makalabasaba, susani abanye othixo, nikhonze mna ndodwa, ndinguThixo, ngoba ndinguThixo enekhwele, sanindixuba. Khonzani mna ndodwa ngegama likaYesu, sanindixuba nanto. Khonzani mna ndodwa in the name of Jesus Christ.